Sure. Tikwenda. Kakushindira kwa. No, tutozo. Pili ajeke, pili kandi. Kulida mkazana ni kulida podai pamali. Sure. Bazulu meli new and happy Christmas. Bazulu. Imo Bazulu meli new and happy Christmas. Ni shikanzi ni kwanchiyo. Kutumpoko wachita kutumpa. Bazulu nasanduke mbweni. Kutumpa sana. Ero chankalipa ukunkalipira kumono omutwe. Wa mfofo wachita. Lindo. Wachimofo wachita kutumpoko. Kwarufyanya sana ya. Kurufyanyo kuiwe. Wachimofo wachita bukopo bupubero busushubu wapanga. Lindo wachitirefe. Bazulu. Nami leterene tabari mwangi sala shira kusho kupika kudya. Imo panasa msanduke mbona tumuye ko Facebook. Efe wingande terefe, honestly happy Christmas. Efe wingande terefe. Kurufyanyo kwera. Nashwe mpweshi nulile. Tufumie apendesha. Bazulu ndete futa mushitire. Nalabira tufumie hapa. Ero chilecho na chilote chilote katushinga ni mwenye katushinga musungu. Ero ungande terefe mpweshi nulilefi. Kurufyanyo kona mwiru banazuru. Una tontokanya papange hivi. Bazulu so inende paganya Christmas kudia imo mule chito uchende nabana kashikuture te. Ndi pango kuti imwe ikale nyuko nino. Bazulu. So ine kudande paganya Christmas imo muli pano mule pango bule te. Ai turapsana na mwewe banazuru. Neno ni turapsana. Imo tubuke ntatulera tamlela. Banazuru turapsana na mwewe. Na msho Bazulu. Mwe fati kungatyo mtime pimune panga. Muli linga bali umfune mbane bazuku ne pange kya munguru. Muli pange chongo. Kabike pikeni pyendi. Happy Christmas ni nshita ya Christmas ino kumfwana. Bazulu kulete. Imeni. Turapsana na mwewe. Tamlela la. Ngare minore da tamwaye mkumane naye natapala kumleya. Imwe la neni. Imeni Bazulu. Ndepete paganya Christmas imena. Iwe chiroto vefiri nindo. Bazulu tureni. Bazulu turapsana na mwewe. Umule mbwe wala pala kudia. Wala nyeshi mule mbwe wapala. Bazulu menche. Shwa kunyanga sheni. Mule mbwe. Tule ni Bazulu tamlela. Narabirati ndekeni ndei. Mwetule. Tunende pekane Christmas kwa mule babo kwa namna mule. Narabirati. Mfweni na mwewe ndei. Okay ndei. Wanazuru tekani. Okay tule. Narabirati tule.